warahmatullah wabarakatuhu. Acá gorí mor group-or member Hozorot Aziz, onora beggín bála asó, alhamdulillah, muiyó bála asóm. Ekkán Voice of America-r hóboror mazé likí, IIMM အကြီးအကဲနဲ့ စစ်တွေမြို့မြင်ချေ။ IIMM or boro loiyaré contact goríyaré interview torozor hotá tará ókkol fusár asár goijjé, yiánoré likí. Bormar mazé ana kuf goijjé dé February macór lóti cúru gorí IIMM e photography ókkol, video ókkol asé dé héndilla, hóbor ókkol totally 2 lak foijjonto faiyé buli hoiyaré IIMM or aijjé ekké zibá asé íbaye Voice of America Mema Báingor mazé dase hoiyé. Te aró hoódde faiyé dé information ókkol, documentary ókkol, hínor bútotti toi boro boro international or level or dase Razu Wemmu cúlu en goijjé dé héndilla system or mazé foóñssi goi, boro boro international or somazor mazé Razu Wemmu goijjé dé héndilla information ókkol hín Bormaye goijjé dé hín ókkol aró IIMM or report or mazé héndilla hoiyé. International or kanun motafik bor doromor óiye dé hórafi héndilla yiánoré tará IIMM e túntek goijjé dé mosola ókkoloré September or 13 tarikor din óile Lu Akwarer konsir mazé report goríbo dé hían, Siren Kanza tuli dibo dé hían, IIMM or boro Nicholas Koumjian hoóde híbaye hoiyé. Bormar mazé 2011 salor bútore óiye dé toi boro boro insánor hókkor marumi goijjé dé, insánor hókkor hélafi goijjé dé, ín ókkoloré dola gorí toi túntek goijjé dé international or kanun loi ekkudilla óne no yiánoré sek goijjé dé hín ókkoloré toi tará yum ókkolor mazé dase sharing gorí dibo buli hoiyaré Kula Tamaga Lu Akwarer konsiye IIMM buli hoi Myanmar Mission Singh zibá team hoór íbaré fuirsi gorí diyé. IIMM or toi sonruem ókkol zin asé ínor babote toi IIMM or aijjé ekké Mister Koumjian hoóde híbaré toi VOA Burmese or reporter Masum Yemu hoóde híbaye toi contact goríyaré toi endilla fusár goijjé ya, héngor Masum Yemu enge IIMM or toi aijjé ekké Koumjian hoóde híbaré fusár gorédde. IIMM က ဘယ်သူမဆို ပေးပို့တဲ့ အထောက်အထား အချက်အလက်တွေကို ရယူစုဆောင်းတဲ့ ဒီ open source investigation ကို လုပ်နေတာမျိုးကို ဆိုတော့ ရရှိတာတွေကို ဘယ်လိုမျိုး ကိုင်တွယ်ပါသလဲ။ Sualor mazé VOA Burmese or reporter e fusár gorédde IIMM e ze honó kiyé buli no, zin mani fathái diyé dé documentary ókkol, information ókkoloré ínoré loi dola goijjé buli hoiyaré open source investigation uggúa goijjé, héndilla hoiyaré dase zin faiyé dé hín ókkoloré information héng gorí. Tóile IIMM or Nicholas Koumjian hoóde híbaye zuab dedde. စိန်ခေါ်မှုတွေ ရှိပါတယ်။ အထူးသဖြင့် အာဏာသိမ်းမှု ဖြစ်ပြီးတဲ့နောက်မှာ အချက်အလက်တွေ၊ ဓာတ်ပုံတွေ၊ ဗီဒီယိုတွေပါတဲ့ message ပေါင်း သတင်းပေးမှုပေါင်း 2 သိန်းလောက် ရပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ရသမျှ message တွေ အားလုံး ကြည့်ပါတယ်။ ဓာတ်ပုံတွေ၊ ဗီဒီယိုတွေကိုလည်း နောက်ထပ် ဆက်ပြီး စုံစမ်းနိုင်ဖို့ စုဆောင်းသိမ်းထားပါတယ်။ ဒီအချက်အလက်တွေကို ကျွန်တော်တို့ ရေရှည်သိမ်းထားမှာပါ။ စိန်ခေါ်မှုတစ်ခုက ကျွန်တော်တို့ရတဲ့ အချက်အလက်ပမာဏကြောင့် အင်မတန် လွန်ဆန်ပြီးတော့ အဆင့်မြင့်တဲ့ အချက်အလက် သိမ်းဆည်းနိုင်ဖို့ လိုရပါတယ်။ ဒါမှ ဒီအချက်အလက်တွေကို ကျွန်တော်တို့ သုံးသပ်လို့ရမှာပါ။ ဥပမာ ရတဲ့ ဗီဒီယိုတွေက စစ်ဖြစ်နေလားဆိုတာမျိုး သိနိုင်အောင်လို့ လုပ်ထားရပါတယ်။ Toi zuab dedde íbar mazé IIMM or Nicholas Koumjian e hoódde, စိန်ခေါ်မှု ókkol beci asé. Zoruri ana kuf gorí felaiyé dé baade information ókkol, video ókkol, photo ókkol, ar message ókkol, toi endilla details de feçaiyé dé, diyé dé hóbor ókkol 2 lak foijjonto asé. Añára faiyí dé message ókkol beggílinoré saiyí. Photo ókkoloré, video ókkoloré aró tensek goríyaré senzai ofan, mani clearly dase soccai ofan check goríyaré, dola goríyaré, tin gorí dek. Ei information in ókkoloré añára toi mumor lamba time olla buli samli songoriyaré eriyum. စိန်ခေါ်မှု ekkán añára faiyí dé din information or pamanna ókkol asé, inor zoriya beca beci lunsung óibo dé héndilla torozor loi high level ot dekíbo dé héndilla detail information ókkoloré añára completely sundor goríyaré, tin goríyaré gorí rakí. Iíne toi baade dhama di aiccé elle information iín ókkolóre añárattún tek gorí faiyí. Mesalor tororé faiyí dé video ókkol loi loiyaré kudilla ói aibó dé índilla ókkolóre zani fare fán aró añára goijjí héen goiyaré lekkíbo. Masumiya Mum VOA reporter-e abar fusár gorédde dui lombor mazé လာမယ့် စက်တင်ဘာ 13 ရက်နေ့ ကျလို့ရှိရင် IIMM ရဲ့ အစီရင်ခံစာတစ်ခုကို ကုလသမဂ္ဂ လူ့အခွင့်အရေးကောင်စီမှာ တင်ပြဖို့ရှိတယ်လို့ သိရပါတယ်။ အဲ့ဒီအစီရင်ခံစာနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ရော ပြောပြနိုင်ပါလားရှင်။ Toi IIMM or Nicholas Koumjian ore VOA Burmese reporter Masumiya Mum e dui lombor mazé question gorédde, aiyédde September or 13 tarikor din óile IIMM or report ekkán Kula Tamaggar Luwa Kuarer Council mazé kúli dibolla asé buli hoiyaré zani faijjí. Hé report yíanor babote ekkána hoi faribá né, kissú hoi faribá né, héen hoiyé bar IIMM or Nicholas Koumjian e zuab dedde. ကျွန်တော် ကြိုပြီးတော့ အကုန်လုံးကိုတော့ မပြောချင်ပါဘူးတဲ့။ Añí agottí beggílin honó hoi nofarir, nohoiyúm. ပြောချင်တာက hoitó mone hoódde, ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်အတွင်း goto bosór ókkolor, ógiye goi de bosór ókkolor mazé ကျွန်တော်တို့ ဘာတွေ စုံစမ်းသိရှိခဲ့ရသလဲဆိုတာကို တင်ပြမှာဖြစ်ပါတယ်။ Goto ógiye goi de bosór ókkolor mazé añára ki ki dase စုံစမ်း goríyaré zani faijjí, iín ókkolóre dase añí tuli dóijjum, hoiyúm. Zoruri añára thimpra goríyum de héçe bútore Februarir ana kúb gorí baade arekbar añára faiyí de héçe bútottí information ókkolóre clear gorí tún test gorí sai. Information athuatha ókkolóre, e information hín ókkolóre kiyólla añáráre gosái diyé de iín ókkolóre, iínor ham hassar bar keéngoríyaré dola goríyaré goijjúm de iín ókkolóre hoilé toi añára thimpra goríbolla asé Kula Tamaggar mazé enkor. Añára sai sai gorí, tún tek gorí, tún tek goijjí de, lot faiyí de documentary ókkol iín birashal boro dhoóñr héndilla international or razuwe mochule goijjé de héndilla information ókkol faiyí de. International or kanun motafik e dóromor sóktir sáñte óiye de zulum ókkol iínor saza ókkol óibo de héndilla óiye. Yíanolla buli añára e information iín ókkolóre dola gorí tún tek goijjí de híanoré yó dase thimpra gorí zaiyum hénkor. Toi añí héçe dase aró boriyaré di de ki héen goillé, boriyaré hoitó mone hoódde ki héen goillé, añárar héçe information ókkol fatháiye de hítararé añára beca beci dase cúkuriya gorír. Kissú manúic ókkololla buli beca beci hótara óiye de híntu mazottí tákiyaré hítarar naingerer future ore dase beca beci ocánti goríyaré tara zahir ókkol gorér. Ekkudilla bisar torozo ói aibó de héndilla toi dibolla buli ítara information ókkol diyé de hían. Di feçáiye de zará pú goijjé, share goijjé, ítara athuatha ókkolóre behar ói nofaribó de hían añára fari de héddur takot loi kucíc gorí zaiyum. Eddin toi sóccai mani tará miyadamo zahir ói aibó héen goiyaré acá gorí de hían añára dase sóoli zaibolla héndilla gorí diya héen goiyé. Toi yar fisottí Masumiya Mum hoódde အခုလို ဖြေကြားပေးတဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ One añáráre héndilla dase hoi dahái de yíanolla buli beca beci onor cúkuriya héen goiyaré IIMM or mutobareka manúicore dase cúkuriya goijjé. Yían óiye de Myanmar Human Rights Violations, Myanmar Military Coup or Voice of America r hóbor. Yián dokkán añí onorar sámmottún Ukiya.com news loiyaré házir óiyi. বাংলা নয়, রোহিঙ্গা শিশুদের নিজস্ব মাতৃভাষা শেখাতেই হবে। Tóile bicécoggo ókkole hoódde, zará ei rajnitik goré de manúic ókkol asé, research goré de manúic ókkol asé, ítara hoódde Rohingyar fuaindóre Bangla báca no, Rohingya fuaindóre cíka foredde Rohingyar báca, Rohingyar zibá matribáca asé, ítarar nizor báca zibá asé, añárar nizor báca ziyán asé, yían cíka foredde. Matribáca mani nizossó báca zibá asé, íba cíka foredde. Tóile ziníc yían, ei news yían prokac óiye de 9 tarík 9 mac 2021, 9ta 21 minitor moidde prosar óiye. Aró hoódde মায়ানমার থেকে বিতাড়িত হয়ে বাংলাদেশে আশ্রয় নেওয়া রোহিঙ্গা শরণার্থী শিশুদের প্রাতিষ্ঠানিকভাবে বাংলা শেখানোর প্রয়োজন নেই। Aró hoódde Bormattún bitarito óiyaré, hosto faiyaré, duk faiyaré, genocide háiyaré ziín Bangladecót góille gái, e góille de íinottún fuasá ziín óiye, ítararé Bangla cíkka diya foredde noó, ítarar zibá nizossó báca asé, matribáca asé, íba cíka foredde. Hoói diya. Iín hone hoói de hotá, bicécoggora, bicécoggo ókkole hoói. তারা বলেছেন, তাদের নিজস্ব মাতৃভাষা শিখাইতেই হবে। Bicécoggo ókkole hoódde, tarár ziyán ekkán nizossó matribáca asé, yíane tarattú cíka foredde, tarattú Banglar honó proyozonoই nái। শিখাইতেই হবে, আর বিকল্প হিসাবে ইংরেজিও শিখানো যেতেই পারে। Ar oinno tuáñrattú zodi arekká uoror levelot zaito mone hoódde óite gile tuáñra tuáñrar fuain sáindore Ingrazió cíkait faro. আন্তর্জাতিক সাক্ষরতা দিবস উপলক্ষেই বুধবার 8ই সেপ্টেম্বর পেন বাংলাদেশ আয়োজিতই রোহিঙ্গা শিশুদের জন্য শিক্ষা সর্জিক ওয়াই বিনয়ীর বক্তারা এই মন্তব্যই করেন। আন্তর্জাতিক সাক্ষর দিবস উপলক্ষে দিবা aijja 8 tarík ziyan eçé Bangladecór gura gara din eçé Rohingyar fuain ókkol asé, ítara uggwá ze onusthan goijjé, onusthanor maze hotá yián, taile bicécoggo ókkole boktobbo diyé de, hotá yián hoiyé diya pec goijjé de. আন্তর্জাতিক সাক্ষরতা দিবসে এই ওই বিনয়ার সভাপতিত্ব করেন পেন বাংলাদেশের সহ-সভাপতি অধ্যাপক বিশেষ জিং ঘোষ। অনুষ্ঠান সংলান করেই পেন বাংলাদেশের সাধারণ সম্পাদক মোহাম্মদ মাইনুদ্দিন। অনুষ্ঠানে অনুমোদনের মাধ্যমেই বক্তব্য রাখেন নিরাপত্তা বিশেষজ্ঞের মেজর জেন। Tóile আন্তর্জাতিক সাক্ষরতা দিবসor maze arojon ziba sóba goijjé, sóbar maze Bicéc Zong Ghosh hoódde íte uggwá Hindu, íte fottóm bar maze íte boktobbo diyé, ar uggwá óilde onor Pen Bangladecor sadharon sompadok Muhammod Mainuddin ei onusthan ibár maze boktobbo ín diyé. Tóile tará hotá ín, bicécoggo ókkole hotá ínoré pec goijjé. Acá gorí onora hotá gán buzí faijjón. Main guruttopurno hotá óilde Rohingyar cícu ókkolore añárar Rohingyar maincór ziín guragara fuain ókkol asé, ziín generation Z uçíbo, ítarare añárar matribáca cíkonnán beci otirikto proyozon. Bangla báca cíkar honó proyozon ói nái, yián hoódde. Ar zodi tuáñrattú aró beci proyozon ói de tákile Ingrazi báca cíkait faro, yián hoiyé de. Hotá gán hoiyé de óile hone bicécoggo. Tóile zará ei rajnitik research gore, e manúic íne hotá yián hoiyé de. Acá gorí onora hotá gán buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.